Si nangtum saputhak aphan bole recho aphan si nangkarju. Aphan si nangtum aphan pu kardom pajirlo. Ahok non nangtum nangkarju. Kedamtang sitame itum non social media along thangtu. Ahok non abangke itum cherang damlo pulote, no ke hinu ne sitame keder lo itum aphan. Keder. Athema itum ke pirthe keplang pen sitame, loma areng lok atur din sitame itum ba, pirthe keplang pen sitame itum ke karju. Sitame non mo penang lin karjulo, itum laso Roman script kedeng ba kachesong pen ahut itum aphrang ke Okhomia script adak si ano sitame itum chesong tadi mana. Karbi akhei sitame chesong itum ke ketok kelang sitame isi kejoi abangke Roman script abangke isi itum chesong abangke ako India government sitame nangpi nangpu. Sitame non ate kelang tu non non abangke, hok non abangke, kethek se si paklang paklang mene he. Mane paklang ke meji mene ba unji nang mene pu matha abang lo. Sitame isi abangke lalo neli det kematha abangke isi kasiksak abang doji pu thidung abang. Athema non itum non avi pen si ako kachari thumi nanglang. School along itum di than abang aphan ta itum kenangsot nanglang. Laso angdeng abangke itum hinu unji lang pu abang lo abangke. Paklang abangke hinu ne, abangke bang thekser tum si paklang lo mene. Sitame itum abangke non si ako kachari thu nanglang, osomar aphan ako non. Di, itum non nursery pen than si itum ako high level an sitame angdeng kangtui an sitame itum kethekdun nangji abangke itum kesung nang abangke. Kesung nang abangke. Lasi itum mo pen nangtum arjulo itum sitame non la Roman script itum kelong pensi sitame itum kaporhe sitame lapen higher mane education sitame IAS na dolo, ACS na dolo, hai abang dolo hai itum. Scientist ke manang ta. Scientist manang dolo. Sitame non laso itum kacharli akhor paklang pen abang itum Karbi akhor puta jongdam thim un-e. Kacharli abang. Jongdam thim un-e itum. Mane aning kiri pensi pinchong. Pudam kong mimil mati. Mane jo Chinese atum along pensi ba Buddho, Arabic, oh, Arabic. Arabic atum pensi, kapachingri atum pensi ketok. Kita langdam mimi. Kita lang langlo, laso apot hai, ako langlo sitame, labang ke laso, itum non si ako kacharli thumi abang, itum Karbi akhei itum, labang ke. Tangte laso akhor. Aphrang dolo, aphrang dolo, aningkan mane ning jalo sitame, hala ta lason Chinese akhor nang na. Sitame laso abang pibit hure, ta kisor krepon hai, kisor krepon si itum Karbi akhei ke, akesung doji pusi, laso ta pibit hure, lama si itum thekser thekser atum sitame. Itum Okhomia dak ta ame kachoro dopik le. Di, ene itum ko ju kho thango so do, kho puji. Lason ma bai itum choro dopik. Lasi itum ya Okhomia dak ta un-un-e pusi, itum ke Roman script ni. Tok kelang pen danglo, tok kejoi pen danglo. Di, lahai pensi itum chesonglo, tolong ta longlo, itum India government pen sitame, Assam government pen sitame, chekroisi, Karbi akhei ke latum sokol si rimpu, si, itum hama nangpi. Lasi mo pen itum punon Karbi alam pen pu sitame itum Roman script si tonglo. Labang ke non itum mitsik anta itum pidonglo labang ke itum Assam abur atum sitame lake hadak isi ahukum nangpisi itum exam along sitame itum toklo non somar. Lasi non laso abang ke ako itum dengpon nangji pu government aphan kipu pu sitame mano kethan nangduk. Kesung mang mano. Oh, teacher pen nanglo. Lapen ako government, Assam government punon, ba India government along punon, itum laso script si nong rimpu pu sitame kethek bana kenang la. Lasi labang akesung duri pu. Lasi neli abang ke labang ke kachekroi dun neli abang. Nanglihin pen chekroi dun neli abang ke. Oh, labang ke.